Whawhetai wa sopa mai lo o tau soifua. I lo o tau la tō i le ea. Lo o tau la tō i le ala. Male la tō i le vasa. I le sautia mai. I le lofa mareanga le lei o le tua. Sa tō wasaina o ala. Whātasi maia. Mai lava i le taimi o tōna i sa ia o mai lava i le taimi o fau mai. A wāle wha moe moe sa whau wau whau pō. Le nei o tātou wau lia mai o tingi pa o ai o le uto. Tātou pati pati ai le lofa o le tuolo tātou tamā. A wālo nanga le lei o mawhai ai i tātou. O nau lia mai o le nei aso wha popoina o tātou wala. O le melea, le lalo langi atoa, si wafunga o le tai o fau ma Samoa. O Maia, tātou tāpua i atu i le tua, e ala i le vi inga e te Tapuai. Tātou tāpua i le atua. Ole Alii, olo umala malama ia malo ola tanga. Wai ea se o te whewhe ai. Ole Alii, ole malosi ia olo wola. O te matau ea ia te ai. Na si tawa mai ia te au tangata mi ole anga. Ini ailo tino, o esa wa mai, mai e te mai ia te au. Ona tausua i leo i lātou, ma lātou pā u. O te talo o lea nganga pa ia. E vi ia lava o elo mātou tupu siri e se. O le tupu oe o le langi ma le nano langi nei. O le atua oe o ananafi o le so mātai au. E lea iso ngā taanga. Pe atu e tepa atu i tua ilo a matanga. Leli ielo mātou matai alo whai. Alo whangia le mātou nei ai o iatu i lawa whio.
Mātou te wala au i le nganga Paia o lawa fio. Whamole mole a fio mai. Whapa ia ina mapapati so ina o le nei Sauniga. Atu ai foi malau whanau le li ia e tu e whao le lalolangi. Manuia i ate i lātou e ala le nei tāpua inga. I le suafa o le atua le tamā. O le atua le alo. Le atua le angang sa. Amene. Tatou vivi atu i le atua i le pese ua Saunia. Whanga Maia le whaitawina o whātuatuanga wha apostolo. Ngangana wha Samoa ma ngangana wha Peretania. Ua o whātuatua i le atua le tamā. O le eona le malosi umalawa. O le na whaia le langi ma le lalolangi. O whātuatua fo i a Yesu Keriso lo na alo e tō tasi o tātou Alii. O le na whanau e le anganga Paia. Na whanau mai a Maria le taupou. O le na puapua ngā tia i le pule o Pontio Pilato. Sa wha sa taroina, sa maliu, sa tanumia. Na o ifo i seoli, o le asatolu na toe tū mai ai na ie uoti. Nā fioa e le langi, o lo wanofo o ia i le itu tāmatau o le atua le tamā. O le eona le malosi malawa. Nā toe fio mai o ia e Faamasino i e ola a toa mai e uoti. O whatua tua i le anganga Paia. O whatua tua i le e kāle sia Paia e au fiaino uma. I le mare mafutanga le au Paia. Ma le whamangaloina o ansala. Ma le toe ola mai o le tino o le tangata. I le mare ola e whaavau. Amene. United Church of Christ, Statement of Faith in the form of a doxology. We believe in you,
O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in common a faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in a will which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo, o la ua fio lo mātou māpusanga. Mātou te sunu whai atu ai. O oe o lo mātou o lo maualunga. Mātou te while muai. Ua mātou mori mauina ngā ruenga whaia mai I lo mataisau. Na mātou wasa mai I le ala. O le lave lave ma whawhita uli ma puapunga. Ma soe o mātou tino. Manua o mātou wanganga. Tā lofa I lau whanau. O nore matui tui ti ngā o a mionga sa mātou whaia. Mātou te tari tonu. Sa ele tū la whai a te I mātou. Na e tali o mātou nei ti ngā. Ma e fosi a te I mātou I le lofa. Ma e tausi a te I mātou I le manuia. Leli I elo mātou matai sili. E lei mawhaia le lilu ese mai lo walofa tu noa mai a I mātou. O vai sa mātou wia. O le mātou tu sa mātou wia. Po le vātea tea fo I sa iai whai ngā malanga. Whawhitai le atua tolu tāsi poto. Sa e lima la vea I mai a te I mātou. Sa e whitai ia e mwhainga tāma pōpō ngā ro mātou ni yola. O a mi o mātou te whaia. Ma le ano a I o leanga umalava le atua lo mātou tama. O ngā ruenga na e whaia le lei mo I mātou. E na ia mātou on tangata I loa tausi whenga inga malau whio. Leli ie. I lo mātou nei whātala le. Ai mātou te whawhitai I la whio. E pipi I ama mai lava la whio. E te whetalai lava I a te I mātou. Ina ia whātonu tonu ai lo mātou nei sāwa vali. Whawhitai I lo walo li pele o Yesu ke riso lo mātou ri whaola. I lona toto pa ia wa mātou wolai. Le tongi ola siri siri ese, male matautia, whawhitai le tūlanga o le ola fau I la whio. Ia vi ia lava o e whawavau lava. Whawhitai wa veai I mātou o lau whanau. Ia vi ia lava oe le tupu siri siri ese. Oe au le langi ma le lano langi. Iui lava I le pong sao lo ufiti ai le malamalama. O le ola ma le soifua tapena mo la wafio.
Ai susuru pe lava le mana o la awafio. Ona e te alofa ia te I mātou taitotas. Whawhita iai le nganga pa I o la awafio. Wa ato o to ai le moni ma le whamaoni o le tala le lei a Yesu Keriso. Wa vea fo I lea maala le li ie. Mātou te tepa tau lai ai le langi. Mao mātou whape atu. Vi ia lava oe sile se. Apa ngāne le li ie. Wa sipa le lamanga. Wa nau le tautai o le moana. Wa pa o papa le folanga. Wa mātou tāliu le vasa o le tua oi o le lei ma le leanga. Ona solo leo le ao ma le loto. Ai nofo ai I mātou I le wha no noa ma tau mate. Po le ale winga o le ni mea. Ao whea fo ilo mātou nei yola wha moi moi. Tinga aina leo o mātou nei tino. E tau whea moa I o ang sala o se ma wha le tonu. Ao le tino e wha fio iai la au fio. E te pule au aolo mātou tamapa ia. Wha mangalu mai I mātou. Lo mātou wha talinga tuli. Male ngungu I lautu la fono pa ia. O mātou le whaso atu. Ono le vainga whare tino. Leli ie. E moni lava. Le fuata malona lou. O le tai ao manana amatanga fau. Alofa malawe a I mātou. Ai se maleanga. Au mai lau upu. E whaatonu tonu ai I mātou ma wha pisa o ai lo mātou anganga. Ia I loa e mātou loto. Ona matau ia te oe. Whamangalu mai o mātou loto. Na le mafau fau ma le malosi. Ma le whaoratanga ino a mātou ngana ma opu matala. Ia whanau mai le nganga o le ola o le whaoratanga. Leli ie, panganea. Mo whai lava lo mātou fiane. Ai ngalo ia I mātou. O le lalo langi e filo ai fo I le leanga. Le fili mana mai lei. Malia e lau pule lo mātou tama. O le manatu whasau sili o le tangata. Ia e lofa mwha mama I mātou lo mātou wali ie. Mua o tai ao malama. A e fine ngalo ma le lofa o la awa fio. A mai la awa fio lo manganga. Ina ia sua mali ai o mātou nei upu le ola wha le anganga ia te oe. Ina iai fo ia te I mātou. Le upu o le tala le lei le li ie. A ia lofa. Wha mama wha mangalo mai ia te I mātou. Ona wapo nāma ona o mātou nei loto. Ona o upu o le oti ia te I mātou. Whailo mātou nei manatu moro mātou I loa le li ie. Taimi o mafu whaunga wale lei. Taimi o mafu whaunga. Ua sala le wa ai lo mātou wale ie. A ta se fo I o mātou loto. Ne tua lo mātou tama. Wha mangalo mai ia te I mātou. Fe lava se matu li manu le li ia wa esi la fia. Se I mapua ne ai lau whanau le nei tu lai le vevela o le la. Alofa wha ma lu la wa fio. E ala I lau wha mangalonga I a Yesu Keriso. O mātou mana onga. Le tamalo whae. Ua mātou o mai. Ma o mātou nei loto. Whanau no ia te oe. Wanga lala o mātou wanganga. I le fia feinu. Ma le fia ai le upo le ola. Wa whai ai o le areto ma Manuia ia te I mātou. Wa inu I mātou I le toto pa ia o Yesu Keriso. Manau mia pe lava la wa fio. E te lima tai ia te I mātou I le ao atoa ma le po. Wa e si le fia o mātou puapu ngā. Wa e si le fia le fili marona faufo mai. Wa lango nai le salamo I le nei lava I tu la. Ai vala au wai I la wa fio nganga pa I ai. Alofa ngā lue te tonu ia te I mātou. Deli ie. Le mālosi o le mano la wa fio lo ia te oe. Alofa wha upenga I nai la wa fio. Lau whanau. Ina ia sava vali I la tau le mauti noa. E le oto I lalo I la tau le ola. A ua whae aina ona o Yesu Keriso. Whamanuia e lo la tau maua le loto maulalo.
Whamanuia e o lo lātou maua rea ngā lofa. Whamanuia e i leanga de lei. Alofa ngia fo i lātou o whai i mātou mo lātou whini. Deli ie lo mātou matai. E anga le lei e ngā lofa fo i lāwa whio. E ala lau Faamasino ngā wai tonu ma whamaone. E tualo mātou tamā Paia. Olo e sirafia ai ma whina ngalo o lau whanau le ni asu. Taito tasi matitalo peona e whaafafonga. Deli ie, alofa pui pui i a te i lātou. Opo au a whionga Paia e whapea. O re a ova ai atu i a te ia, iau lava mani mata. Ai leo se isi. Po matua nau lo loto i te tonu i a te au. Le tuae, o le tangi le nā lau whanau i le ni asu. Liri wala mai o whonga alofa. Wa e sila fia o lātou loto. Ai tauru sia i lātou i lo wanga le lei. Ia e ao ina mai pea ma e whata sia i lātou. Taimi o le fia, taimi o le whano noa. Ai mai se le li ie, taimi o lau fio. Anga vaa le taunu mai o lau fio. Whafoina e lau whanau o le ni asu. Ni aso le ola ma le vi inga i lau fio lo mātou matai. Alofa ngia wha moe moe ngā tau ave. Se whafonga o le tai a fau lo si le whanga mawalunga. A mata mai lava de ni aso e se ia pā ia le aso. O loo mua mua. Le aso muli muli po le aso e a mata o le vai aso fau. A mata ai o fuafuanga ma tawalumanga. Whata o tolinga peo na e si la fia lo mātou matai. A ai o mota ngase le tua lo mātou tamavi ia lawa fio. Wa e wha lava lava. Ma ua e ave niso i lātou i ainga o ta ai o lātou whala. Tala awa tuia o tau lau o mamauta. Ia o tau malo lo o wa Manuia i le suafo ke riso Yesu. Alo iai pe lava niso i lātou le nei tu lale li ie. O lofta iai pe lava. I nei whala velave i le tino. A pātu a pāne la wa fio le li ie ala le suafo Yesu ke riso. Wha Manuia i a te i lātou. Sa mona lua. Mana whainga malo male lalo langi atoa. Pule la wa fio. Ai ola lau whanau. O leo ra mātou ne talo. Mātou te ole mawala awa tuai i la wa fio. Ono Yesu Kiriso. Amene. Tatou vivi atu i le tua i le pese ua Sauniga.
Whaitawina wa whionga Paia le atua. Ngangana wha Peritania ma ngangana wha Samoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version, from the Old Testament, the book of Judges, chapter 10, verses 13 to 15. And then we carry over to the same book of Judges, chapter 11. Then I'll be reading from the verse 13 to 14. I skip to each verse of this reading because I want to get to the main theme of what today is saying. I'll read, "Let us hear the word of God." Verse 13 says, "Yet you have abandoned me and served other gods. Therefore, I will deliver you no more. Go and cry to gods whom you have chosen. Let them deliver you in the time of your distress." And the Israelites say to the Lord, "We have sinned. Do to us whatever seems good to you, but deliver us this day." And then the elders of Alii say to Jephthah, "The Lord will witness between us. We will surely do as you said." So Jephthah went into the elders of Alii, and the people made him head of commandant over them. And Jephthah spoke all his words before the Lord at Mizpah. Then Jephthah was messengers to the kings, Amorites, and said, "What is there between you and me, that you have come to me to fight against my hand?" Ilinga ngana wha Samoa, mau mai lea I le TUSI a Faamasino lona matao pusafulu, o te whaitau wina mai I le whaiu pusafulu ma le lua, e whaangata mai I le safulu ma le lima, o na whaawawina whau I lea I le whaiu pusafulu, I le matao pusafulu ma le tasi, whaitau wina le whaiu pusafulu ma le tolu, whaangata mai le safulu ma le wha. Whaafunga mai I a whionga Paia, alo tātou tua. A o tau, wa o tau tū lafua ina au. Ma o tau au nei e tua ese. O le mea lea, o te leto e whaolai I a te o tau. O ia, I nā wala au I a tua wa o tau loto I ai. Se I la tau whaola I a te o tau. I ona pō ole o tau pua pua ngā. O na whai atu leo le whanaunga Israelu I le lii. O mātou wang sala. Ia e whaia ia I mātou me uma wa e whina ngalo I ai. Tau lava ina I e lawe mai I a te I mātou. I lene yaso. O na o leo I e whatam to ina kiliata. O na tō whiela o ia e nu e whai mari sili. Ma ave au ia I la tō. Wa whai ane I e whata. Ana upu I luma o le li I me sepa. O na awina atu lea I e whata. O le sāwari I le tupu. O le whanaunga a moni. Ua whapea. Se ase mea o iai I a te. I a te oe. Wa tau ai maa. Ina ua e sau I a te au. E tau I lava lau ele ele. Ua whai mai le tupu o le whanaunga a moni. I le sāwari I e whata. A wā ua whaoa Israelu lo lau ele ele. I lo waruai ai pito. E pau mai ai winona. E pau mai I a poka. Ai o atu I oritana. O le nei I atu. I atu e tu mai I le while mo. Manuia mai o le tua I le whaitawina. O ana whionga Paia.
Maia tu mau pe lava o lona vi inga e whaavavau lava. Amene. O se tala se tau whaamalama lama i le fisili o le ni asu. Whapea. E mai tau wina lava e le tamalo na tali e fia lava e whaata ele le ta anoa po le mea tua alo. Po le puaa fo. Whamai le tamai titi lon tamā. Lo tamai. A whaia o whaata ele i la tamai mea whawhanga le nei. O te tari tonu. E ata mai o ie nofo i te tonu o lo tātou whale. Whamai le tala le toa ina lo nā talii. Lo watali ie. E te whiu e whata ele lau tamai pua. E mana o lava le tamai pua. I le palapala. Whamai no re matua o le soe whapea. O ai e alua e mo i tātou. Se tātou vāva ai ai i le angasala. I le vā o Israelu. I ate i la tau lava. Ai tangi i lo lātou atua i se lavea. Whawhia ona pui ma whaamamai le atua o Israelu. Ai manao lava Israelu e toi fōi le Israelu tuai. E toi manao lava i a toi fōi i le pala lea. E toi whaapalapala ai o lontina. O nā le palapala. Toi fōi i le angasala. Mo māsani ai. Manatu i fōi i lātou i o lātou lava loto. O wa tātou maua nei mea uma. Wanga vaa fōi le tātou i fō atu i te puesi. Ai leo le fina ngalo le nao le tua na faa moi i ai maronu. Le tali la le tua i Israelu. Mani fai pa sumat faa. O ia. Ina vala awa tue i tua o tau loto i ai. Se i la tau faa ola i ate o tau i ona pō. O le o tau puapuanga. Sa whainga tātele i ai a feta. Ona whawhe ngai ma ona fo ia whawhi tauli rona tupu ai. O se tamai titi na whanau mai i se tinai taritane. Ai ne ua tupu ai te tonu o re ainga. Wa maliu le tamā. O na ona le taimi o re a mā vai e pe vai ai. O me te tonu o re ainga. Tuna lai nisi o na uso ma whape atu. E whata. E le tāua o e te tonu o le mata upu lea. E le eise mea o e maua e te tonu i. Aisea. Ona oe o le tama al whawhine talitane. Wa o tia le loto o le tamaititi. Whemere tala tuspa ia uahalu. Sa ili se mea nofo ai. Se mea ina ia olai. Ai taunu watu. Wa iei foi tangata o mai whaatasi ia te ia. O tangata whaatau waa. Po tangata o le amana ia. Whamai o na vele o ia mataitai o le nā vaenga. O toina nofo la to ina matoi mafo fau. O ta fefe. O mai popo ngā mo whaingita. Tatou wa ai fo ia i oritana. Lai tau mai peni a mina mai uta. Talo fai. To a tele e wa fioti ai. Ona whapeane le lato loto. Tatou wo. Ia e fata. A vea ia mari i taitai au mo re tatou nu. Ine ia osi ai le toi lalo. Ine i puapua ngā mo whaingita. Ai le fesili whare nā le tua ia Israelu. O ai lai o mo tatou. Sa vavali loto ina o Israelu. Toia ami le tamaititi na whatau vaai le lato vaai. A o le fuafuanga le nā le tua. Na mana o le tua i le aingo le tamaititi le nei. Ina i o mai whatas. E ta lia le tamaititi wa lato lia mana ia. Whapena fo i le tala i a tā vita le aveo i matupu. Le lei o le mea whiwhi o e no uso. Ai o lo nofo e ngafa o ia. Le leo ina o mea ola. Ma ai tangata uma le te telo tino o tamaiti.
A o le tua na vaai lava i le loto. E pei foi o le tala i a Yesu, i lona ia taunu mai. Ne wha pena foi o na uso i a te ia. Sa le tari tonu i a Yesu. Na alu lava Yesu e wha taunu. Na toi loa muli muli ane. Ina ua tau Yesu i lunga o le satau. A o le whailonga whesiri la mo i tātou de ni aso. E ese fo i la i le tāua i a te oe ma. Oi la e alu mo oe. O ngā whea o te tonu, o kanana o lo o e awhi ai. O ani e tua o lo e ifo i ai. O ani e tua o whai ma te pua i a te oe. Tele lava mea e awhi ai lo tātou wola. E eni mea o lo whatumuri ai lo wola. Ai ngalo le tua ma le wha moe sili i a te oe. E le ngā oe. O au fo. A wha mai le upu, tātou te sāwa vali whātasi i le fia i le li. Whape whea. Pe a tasi lo tātou loto i le tua. Ai lo whisini pe lava le tua i a te oe. Oi la e anu mo oe. Si wa fonga re tai au fo. O Yesu ke riso le tali mo oe. Dela wa umo ngā luenga whaia le tua i le tino re tangata soifua. Ai ua whaia e le tua re ngā luenga i le tino re tangata soifua mai le nganga. Tai lo Yesu mo i tātou. O whainga tā o pua ngā. O le ne yola. A e wala au i a Yesu e lofa mai i a te oe. E alu Yesu e tai i a te oe i lo wala. O umaso na whao ngai nai e le tua le tangata ina ia whetau ai ma whaai loa i ai le angsala le ngata fo i lea lona whina ngano. O le ala le nā le tua rona nu. Ona toi li walo leo le tamare langi o Yesu ke riso. O ia wadwa e mo i tātou. E whea lea. O lo wa nofo le tū tau ma tau o le tua le tamare. Whātalitari ai le aso. E toia fio ma iai le lalo langi nei. A tonu sāre i MANATU. Ie whatau se tūlanga lea o lo o iai lona wha atau wa. Aina sila fia le lea le tua. Ona fo i e le o mātua na pule i le tamai titi whanau mai. O le atua malana filifilinga po le tama po le teine o le whanau le nā o le upu ma le vai o le tala le lei. Ai whautua pe lava le tuspa ia i tātou. E ma whai lava o na tātou whiasi i le tasi. A ia manatua o le ua whiua i le langi o ia le nā o le tali paponi o tātou puapo ngām whainta. O ia ave eso me tele sa tātou wha le tonu ai. E pei o le nu o le tua na tu watu lava e le tua whaila o tau lato. Sila fia e le tua le to o tele o tangata Israelu. Mane liu fe maisi tasi tala profesa whapea. Ana le whetalai le tua ia apero amo o lau whanau pei o leo neona le sami. Ia ta ilo. Ni ala le nae matau ti ai Israelu. E oti ai whananau mai lafa. E whaatasi le tua i a te tātou. I tū maanga o lo tātou ni yola. E alofa fo i le tua i a te oe. I au popo ngā mawhainta. A whai o i a te oe se langona wa whaatea ese oe e lau ainga. Ona e ese le toto pe ese le tua na e soifua mai ai. O le upu lava o le so. E te tāua i le tua. Olo i ai lava le whiaua le tua mo oe. O le whailonga le nā o le tautaya e le tua. Ngā te whai o mele lei uma mo le tangata ua ti ngai pōpua ngā mwhainta. A o le ang sala lava ia. E ino iai le tua. Ai alofa le tua i lana whanau. Who's our co-op for us?
The verse 14 says, "Go and cry to the gods whom you have chosen. Let them deliver you in the time of your distress." It's kind of a sad statement. But this is what God is saying to his people. Since you chose them, go to them, see if they can save you. It's hard. It's hard to us to take a step back and realize, especially when we don't have no safety nets in our lives. Here is the man at birth. He was mocked by his own family. He's an outsider. Send him out. There's no use. No, we don't give him any estate of the family. Kick him out. But they didn't know God has a plan for that family. Come to this little man right here. Never consider yourself as a worthless unless you put yourself in a situation. You are special and significant to the eyes of the Lord. He made you, and he loves you. The story that we learned today, Israelites fall back into their own same life, old life as we speak. They love to interact with their sins, and they forgot God is watching them. One day we all come together to realize of who we are in Christ. It's a question that they're living with us every single day. Who shall go up for you? Or what about you today? You don't need to go as a group. Just go by yourself. Talk to the Lord Jesus Christ. He will go up for you. And that's the answer for today. No one else can go for us. God himself can deliver us from all this distress. See, God loves you. And I want you to know that his purpose for you is still growing and live to the next day. May God bless you all in Jesus' mighty name. Amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you, see, for phone or the child foe, is faithful. And he will do it. May God bless you all. Amen. Tatou vivi atu I le tua I le pese ua Sauniga.
whaftai lava o le temire nei, e rātu na atu le awanoa, e sunga le li awao. O wā se tātou upu whawhtai mo le ni aso, ia, so mai lau sunga le li awao. Ua fata pasina lo tātou waso wa ula. Ua o le aso o le sapati o le tua. E paia mamamalu. Ua o talaia whaitoa o malu o le au kerisiano. Ai lato to tuli. Masula le matangofia o le atua sili ese. Le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Walolongo ai nei le maunga wao. Awa, Sauniga, sa alo atu iai. Le sunga le whaiwheau ia Samuelu peno tau sila mai. Ua mai atu nei aso sapati. Ia alofa le atua. Upu sa whalonga ina i maru o rufia ai whale o wharitele i o tō loto whingalo. Iona e kale sia teitasi. Ia tau ina ofi wawaa i o tō loto. A walo tato lui tau. Lo tato wola mo ola e whaabawau. A watu fo i le anganga whaaftai tele nei Sauniga. Le taiao a ena, ne nei vai aso, ia alofa le tua. Pulpule tele le tua i o tō soifua mo o tō ola. I lo tō urufafo, mo lo o tō urufale. Fia ngai ngaruenga, i whanau i awa onga. Ai meise o tātou mātua, pula la ngoto, o lātou soifua i lawa malana whanga. O sau whaitau atu lea le nei tu aso, tu sai o nei a whiawhi. Ia Manuia lava le whaasausaunga, ma le whaafonga, i le pokalama le siufonga le tai au fau, soifua ma ia Manuia. Wa mai ale whaingalo tu tele, sa alo tuaisi u whonga le tai a whau i rana wharisa. Lea wa toi whawawina, ea o le vi inga lava o le tua e mua pe lava i a te ia. O lana lotu lona lua le nei o le nei vai a sa. Ea e tā pena toi whau i le nei vai a so a tua lava. Whamanuia le tua i a te utau umalava. Tātou whahi u le talo. Whaftai lava le tua lo mātou tamai le walofa marawanga le lei. Nei wa mai ari ngā ruenga. Sa whai atu e lau whanau i a te oe. Leli ie. O le fisiri la mātou wō ma o mātou ainga. O ai e rua e mo i mātou. O le ne fisiri wa talia la wa fio le nei asu. O Yesu ke riso lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Whamanuia la wa fio whamanuia mai. Alo whangia leo le puapua ngā. I so se mea lava i so se tafo le nei lalo langi. Whamanuia si u whonga o le tai a whau. I le suafo ke riso Yesu. Amene.